Señor. No, nos no ta bai. Señor a bisa ami i abo awe meinta, Keda serka mi. Keda serka dje mi meinta. Bo ke risibí poder? Keda serka Señor. Bo ke risibí sabiduria? Keda serka Señor. Bo ke risibí dominio propio? Keda serka Señor. Bo ke haña forsa pa resistí diabel? Keda serka Señor. Awe meinta no bai. Por ta bo ta un hende ku a bai kaba. Mi ke bisa bo awe meinta, regresá serka Señor. Por ta bo slip, por ta bo kai, por ta bo no ta sinti gana mas, pero awe meinta mi ke bisa bo, keda serka Señor, pasobra ta den dje nos ta haña fortalesa. Den dje nos ta haña fortalesa pa sigui. Nos no por buska nos goso niun kaminda mas. Nos tin ku busk'é den Señor. Bo sa e salmista ta bisa akinan, Serka Dios mi tin mi refugio. Gloria Dios awe meinta. Einan ta mi kaminda ku mi ta bai ora mi ta den nesesidat. Einan ta kaminda mi ta grita ora mi ta den problema. Einan, einan, einan mi ta keda. P'esei awe meinta promé bo sali bo kas pidi Señor tene bo man. Nos ta kontinuá, ruman Eugène. Amen. Gloria na Señor. Danki pa e mensahe, broeder. Keda den Señor. Ya. Tabata un bunita mensahe ku e broeder keda presentá awe. Anto el a pidi e privilegio pa e por a kompartí ku nos. Mi Señor bendishoná bo i sigui kompartí e bon mensahe. Ya. Keda den Señor i keda serka Señor. Ya. No lubidá esei. Nos ta gradisí tambe hermana Violet, mi mama, pa e kanshon bunita, ya, ku Señor a pone riba su lepnan den su mente pa kompartí e palabranan ei tambe huntu ku nos. I tambe e sitanan ku Hermana Soti a resa, mi ta spera ku nan a wòrdu di prent riba nos kurason pa nos por bai kuminsá ku e Palabra di Dios. Mi ta spera ku tur hende tin nan papel, nan pèn, nan Beibel pa bo por skibi i nota pa aki ratu ora bo bai kas òf den siman ku bo por bai sigui meditá, skundi na tur lokual ku no wòrdu bisá awe, ya, bou di guia di Spiritu Santu. Ya, ta pasa e ora bo skibi pa bo por rekordá ora bo bai kas, bo ta den sosiegu, bo ta bolbe bai over di e mensahe, anto e ora ei bo ta bai komprondé ta kiko Señor ke bisa bo. Ya, hasi esei, no djis tende anto bisa amèn, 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 anto kaminda bo no ta komprondé nèt nèt nada. Ya, nos no ke pa bo ta asina ei, nos ke pa bo ta meskos ke bereanonan. Ya, pa bo skucha, ok, ta bon, Bijbel, Spiritu, Profesia, ora bo bai kas bo ta bai studi'é atrobe, pa sa ku esaki ta e bèrdat. Ya, promé ku mi kuminsá, un felis Sabat, Dios bendishoná e prens i e prinsèsnan, e bunita karanan, e bunita hendenan di Señor su Reino. Amèn? Amèn. Ok, mi ta bai na mi rudia pa un palabra di orashon. Nos dushi Tata ku ta na sielu, bo nòmber sea santifikau, Señor. Danki un bia mas pa e oportunidat, un bia mas ku bo por usa mi, o Señor. Usa mi, laga e Spiritu Santu papia dor di mi. Laga ami keda ketu, Señor, meskos ku tur hende, i skucha kiko e Spiritu Santu tin di bisa. Ku asina ta ku nos tur por wòrdu haya e sabiduria i inteligensia di Dios pa nos por ta hendenan ku ta hasi e palabra di Dios. Señor, mi ta pidi bo tambe e pan ku bo a traha den shelu, den e bakarei. E pan aki tin dos parti, un meinta, un atardi. Nos a spera ku tur hende lo ta akinan tambe pa esun di atardi tambe. O Señor, ku lo bo bai sirbi nos pa nos por kome tur di dje, wòrdu bon alimentá i sali for djakinan glorifikando Señor. Danki, Señor, pa e oportunidat aki. Laga e Spiritu Santu manifestá Su mes riba nos tur i duna nos e komprendementu di Bo Palabra. Nos a pidi tur e kosnan aki den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Amen. Rumannan e mensahe aki mi ta spera ku bo tin bo fanan bisti pasobra e avion ta bai lanta. Ya, i men di nos denter di avion nos a mira ku nan ta bisa nos bisti nos fanan, bisti bo fa pasobra e mensahe ku bo ta ta bai sakudí bo, bo ta bai siña hopi i bo tin ku bai praktiká i kompartí. Ora bo praktiká ku nan mira lokual ku bo a praktiká, nan tambe lo bai hasi mesun kos. Ta p'esei nos mester ta práktiko awor aki den tur lokual ku Señor bisa nos. Ya, nos no por djis skucha i no hasi. Nos mester hasié pasobra ta lokual ku nos ta biba ta prediká na hende. Ya, no ta solamente lokual ku nos bisa, ta mas tantu lokual ku nos ta hasi, practice what you preach. Ya, lokual ku bo prediká esei bo tin ku biba pa bo por eduká otro hende. Adulterio spiritual den e kampo di Dios. Ya, esei ta e mensahe. Adulterio spiritual den e kampo di Dios. Rumannan, Señor ta bisa den Promé Korintionan seis versíkulo nuebe te ku diesun. Promé Korintionan seis versíkulo nuebe te ku diesun. Kòrda tin bo Beibel, bo spada, pa bo por wak, pa bo por huz'é, wak den dje, konos'é, anto pa pa bo por huz'é riba bo mes i tur otronan tambe, pa yuda pa salbashon. Promé Korintionan seis versíkulo nuebe te ku, nos hasié te ku diesun. Ya, e ta bisa, Òf boso no sa ku e inhustunan lo no heredá e Reino di Dios? No laga nan gaña boso, ni fornikadó, ni adora, kiko? Adoradó di, ar, adoradó, sí, Di kiko? Dios falsu. Kòrda e pide. Ya, no lubidá. I mi ta kontentu ku boso ta alert. Nan ta yuda mi. Bon kos. Sí, no lubidá esei. Ni adultero. Tòg? Adultero. Esunnan ku ta kometé adulterio. Ya, kòrda e dos kosnan ei. No lubid'é, pasobra bo tin mester di nan den e estudio aki. Ya, ni esnan afeminá ni homosexual, ni ladron, ni esnan goloso pa plaka, ni buraché, ni blasfimadó, ni estafadó lo no heredá e reino di Dios. Tur lo drenta e reino di Dios. No, lo no drenta. Lo no drenta den e reino di Dios. Ya? Asina, tende awor, tende ke ta bisando nan. Asina algun di boso tabata ta. Esei ta bèrdat? Mi tambe, to? Tabata ta, to? Ok? Nos tur. Señor ta bisa nos. Komprendé ki Señor ta bisa, Ma boso a wòrdu labá. Boso a wòrdu kiko? Labá. Labá. Ma boso a wòrdu santifiká. Santuario. Santifiká. Ma boso a wòrdu hustifiká den e nòmber di Señor Jesucristo i den e Spiritu di nos Dios. Gloria na Dios, to? Ke men di un kambio bin. Bo tabata ta un fornikador, adultero, afeminá, homoseksual, ladron, bo tabata ta. Pero awor no mas. Ora Señor a bin den e picture, ora Señor a kuminsá su trabou riba bo, di paden bai pafó, un kambio bin. Gloria na Dios. Ya. Tende bon, ruman. Señor a mustra nos e pasado i El a mustra nos awor kon nos ta den Cristo Hesus. Ya. Pero awendia nos ta haña ku tin kachó ku ta blaf i tin kachónan ku no ta blaf. I tin kachó ku ta bai bèk na nan saka. Bo sa komo ta esei? A dog who doesn't bark. And a dog who does go back to his own vomit. Esei nos tin awendia. Den kas, den iglesia, unda ku nos bai. Kaminda nos mester kachónan ku ta blaf. Anto no kachónan ku ta bai bèk na nan mes un shushedat atrobe. Ya. Esei tambe bo por hañ'é. Mi ta duna bo e skrituranan, mi no ta bai resa tur kos, bo tin trabou pa bo hasi. Eseíasnan 56 versíkulo 10. Ya. Tur hende tin esei? I Proverbionan 26 versíkulo 11 ku 12. Ya. Dus nos mester hendenan ku ta trese e bèrdat manera e ta den e tempunan aki. No hendenan ku ta mira kos ku ta pasa i nan ora Señor ta bisa nan habri bo boka, bisa e bèrdat, bo ta keda sin bisa e bèrdat. Bo tin ku bisa e bèrdat pa salba hende. Ya. Ta p'esei bo ta bisa e bèrdat, no pa dera nan, pa si pone nan sinti kulpabel ku tur esei. No, nos ta ei pa salba otro, pa yuda otro. Ta p'esei bo ta trese bèrdat. Ta p'esei Señor ke pa bo tabata djobe ta blaf. Bo ta mira e bèrdat zone trempèt. Ke ku bai pa yuda pa salba e hendenan. Anto wak pa bo no bai bèk na e mesun shushedat ku Señor a saka bo for di dje. Anto ta pone esei den e pueblo di Dios. Ta p'esei Señor ta bisa bo, Pero tin adulterio spiritual den e kampo di Dios. Rumannan, laga nos wak e Exodus 20, e promé mandamentu i e di dos mandamentu, e di shete mandamentu i e di kuater mandamentu. Ke promé mandamentu ta bisa? Ban mira. Amèn. Bo no por tin otro. E di dos mandamentu, e ta papia den kòrtiku, e ta papia di kiko? Adorá sirbi. Ok, adorashon di Dios pa no traha imágen. No traha imágen grabá Adorá, ok. E di. Nada semehante na loke tin ariba den shelu, ni abou riba tera, ni den e awanan bou di tera. Amèn. Anto e ta sigui. No adorá nan ni sirbi nan, pasobra ami, Señor bo Dios, ta un Dios yalurs, kende ta bishitá e inikidat di e tatanan riba e yunan, riba e di tres i e di kuater generashon di esnan ku ta odia mi. Seis, ma kende ta mustra miserikòrdia na milnan, na esnan ku ta stima mi i ta warda mi mandamentunan. Amèn, amèn. Ok, tur kos e, si, i tur kos, rumannan, kòrda e di kuater mandamentu, versíkulo ocho te ku diesun, ta rekordá e Sabat, tòg? Ok, adorashon, ruman. Señor no ke pa nos ta den adulterio, anto Señor no ke pa nos ta den idolatria, ya, hunda e kosnan ei, nos no por tin otro diosnan, anto nos tin ku komprondé e kos ei, pasobra e ta un kos hopi importante. Pero Señor ta bisa nos den Eseíasnan unu versíkulo sinku ku henter e kabes ta malu. I e kurason ta debilitá. Henter e kabes, rumannan, ta heridá. Nos ta komprondé esei? Esíasnan unu versíkulo sinku, laga nos wak. Ora bon, si un hende a yende, nan ta para resa. E estudio no ta pa solamente mi so, pero pa nos tur ku mi. Ya. Esíasnan unu versíkulo sinku. Sí, ta para resa. Duru. Pakiko mester sigui partido? Pakiko bo ta sigui rebeldiá? Henter e kabes ta malu i. Henter e kabes ta kiko? Malu. I henter e kurason ta desmayá. Henter e kabes ta kiko? Malu. Anto e kurason ta kiko? Desmayá. Bo ta den un problema grandi. Henter e kabes. E kurason ta den e kurpa bo ta bon mas. E kurpa ta kompletamente den un un chaos. Pasobra e kurason ora bon ta debilitá. E kabes ta mal. Kon bo ta kere ku kurpa por funshoná? E por funshoná. E tin un problema. Anto Señor ta mustrando ku Su iglesia, Su hendenan tin un problema. Ya, i nos ta mirando esei ta sosodé. den e tempunan aki. Ta p'esei ora nos presentá e sort di mensahenan aki, lokual ku nos ta tende ta manera nan a bisa Elijah, ta Elias, no? Manera nan a bisa ei, ku ta Elias ta esun ku ta bin trese problema. Pero kiko Elias a bisa Ahab? Abo. Abo ta esun. Ta kiko Ahab tabata hasi? Korekto, ke men di, ban wak, ban wak. Na yere, bai na Promé Reinan diesocho, versíkulo diesshete te ku diesnuebe. Promé Reinan diesocho, versíkulo diesshete te ku diesnuebe. Pasobra ta esei nos ta pasando aden ora e bèrdatnan kuminsá, ora nos kuminsá blaf, ta e sorti kosnan aki bo ta haña bisá. I a sosodé ku ora Akab a mira Elias. I a sosodé ku ora Akab a mira Elias, Akab a bis'é, Ta abo mes? Abo ku tinga Israel den problema? 18 Elias bis'é, No ta ami a hinka Israel den problema, ma ta abo i bo tata su kas, pasobra bo a bandoná e mandamentunan di señor i bo a sigui Baalnan. Amen. Kiko el a hasi? Bandoná mandamentunan. Nos a kaba di lesa un parti di e mandamentunan. Nan a bandoná e mandamentunan. I esei nos ta mirando ta sosodiendo. Bandonamentu di e mandamentu di Dios. Un di e kosnan ku Señor a bisa nos pa nos studia awor i ke, lokual ku na mi kue un, dos, tres, e 2300 aña profétiko, tòg? Ku Señor a bisa nos, nos tin ku, kon ta bisa na No? Ok. E mandamentunan, ya, tambe ta unu. Anto e santuario tambe ta unu. Anto tin mas ku nos tin ku studia ku e iglesia awor aki, pasobra esei nan ta e bèrdat presentenan ku nos tin mester awor aki. I e profesianan di Daniel i Revelashon, ya, tin ku studia nan. Ok. Awor aki nos ta mira un di e kosnan ku ta sosodiendo rondó di nos, ku nos ta bandonando e mandamentunan. Anto lokual ku nos tambe ta studiando den atardi, si bo keda tambe nos ta bai mas dip den e e estudionan ei. Nos tin kuantu siman? Tres siman ta bayendo kaba ku nos ta studiando. Wak ku bo keda pa bo no keda sin studia lokual ku Señor ke pa bo studia p'e tempunan aki. Nos ta mira ki Elias a bisa Ahab, Bo ta kiko? Si e hendenan pasa kiko? Bandoná kiko? E mandamentunan di Dios. Ta p'esei Señor ta bisa henter e kabes ta malu. Pasobra ta esei nos ta mirando sosodiendo awor aki den Señor su kas. Anto ora nos papia kon aki, ta esei nos ta haña bèk. Meskos ku Ahab. I kiko mas nan ta bira bisa ora nos bira trese e bèrdatnan aki? Echosnan dieseis, versíkulo 20 ku 21. Echosnan dieseis, bai nan. Kiko nan a bisa Pablo? Ha? Bai dje Echosnan dieseis. Hermano ku usa e mikrofon ora nan bisa. Sí. Echosnan dieseis, versíkulo 20 i 21. Ban mira. No drumi riba mi. Si bo mira un hende ta drumi, djis dal un elleboog chikitu bis'ele, Wake up, you slugger, how long shalt thou sleep? Echonan dieseis, diesinku i binti. No, 20 i 21. Echonan dieseis, 20 ku 21 ta bisa, I ora nan a hiba nan serka e magistradonan, nan a bisa nan, E hòmbernan aki, siendo hudiu, ta pone nos stat ariba abou i ta proklamá kustumbernan ku lei no ta permití nos aseptá ni warda, siendo romano. Aha. Ora e bèrdat ta yega, kiko nan a bisa? E hòmber aki, kiko nan ta hasi? Ki nan ta hasi, e hòmbernan aki? Nan ta pone e stat ariba abou. Dikon nan ta bin ku kio? Bèrdat òf eror? Bèrdat. I ta esei e iglesia mester. Pone ariba abou ku bèrdat. Bèrdat ku ta kòrta. Bèrdat ku ta pone nan bini na mente a yega e momento pa kuminsá obedesé Señor. No bandoná Su mandamentunan. Ya, esei ta nos lokual ku nos tin mester. Señor, Señor ta bisa, E ta bisa Pablo. Ta difísil pa lanta kontra e skòpnan. It's hard to kick against the prick. Ya, no lubidá esei, rumannan. Ta p'esei Señor a manda su hendenan ku el a lanta p'e tempunan aki, su Eliasnan i Juan Boutista ku e Spiritu di Kristu Hesus, ya, e Spiritu Santu ku ta guia nan, i pa nan ta mes komo den tempu di Jeremia. Jeremia tambe tòg. Kiko Señor a bisa Jeremia lo hasi? Jeremia un versíkulo kuater te ku dies. Kiko el a bisa lo e tin ku hasi? Un hende sa? Bai einan. Jeremias unu, versíkulo kuater. Skucha bon ki Señor a bisa Jeremias unu, versíkulo kuater te ku dies. Skucha bon kiko Señor a bisa Jeremias lo hasi bou di su mes un hendenan. Nan a skibié kaba, nos ta ban b'é. Awor e palabra di Señor a yega na mi, bisando, Promé ku mi a formá bo den barika, mi tabata konosé bo, i promé ku bo a nanse, mi a konsagrá bo. Mi a nombrá bo komo profeta pa e nashonnan. E ora ei mi a bisa, Ai, mi Dios, mira! Mi no sa kon pa papia, pasobra mi ta un mucha. Shete, Ma Señor a bisa mi, No bisa, Mi ta un mucha, pasobra unda ku ami manda bo, lo bo bai, i tur loke ami manda bo papia, lo bo papia. No tene miedu di nan, pasobra ami ta ku bo pa libra bo, Señor ta deklará. Nuebe, Anto Señor a saca su man i a mishi cu mi boca, i Señor a bisa mi, Ata, mi ta pone mi palabranan den bo boca. Dies, Mira, awe mi a nombra bo riba e nacionnan i riba e reinonan pa ranca cu rahis cu tur, i pa kibra basha bou, pa destruí i pa tumba. Stop. Kiko Señor a bis'é awe lo mi hasi? Kiko e tin ku hasi? Ranka, kibra, basha bou. E ta zona manera Juan Bautista, to? Mateo tres. E hacha. Anto e ranka basha bou, e tin ku ranka p'e unda? P'e rais òf no? P'e rais. Ok. Sigui bai. Pa edifiká i pa planta. Sí. Sí, te dies. Ok? Ta esei Señor a bisa Jeremia e tin ku hasi, bou di su mes suenan. I e ta konta pa awe tambe. Ta p'esei Señor ta bisa nos den Timoteo, Promé Timoteo kuater, versíkulo dos te ku kuater, Promé Timoteonan, Laga nos, no, laga nos bai na di dos, di dos Timoteo. Di dos Timoteonan kuater, versíkulo dos te ku kuater. E ta bisa. E ta bisa nos asina aki, di dos Timoteonan dos, dos te, no, segundo Timoteo kuater, no? Sí. Kuater, ok. Dos te kuater ta bisa nos. Prediká e palabra. Sea prepará na tempu i for di tempu. Spièrta, reprendé, ekskortá ku hopi pasenshi i instrukshon. Pasobra e tempu lo bin ku nan lo no soportá doktrina sano mas, ma al kontrario, pa satisfasé nan mes deseonan, Nan ta akumulá pa nan mes siñadónan pa bisa nan loke nan orea ku ta kishikí kier tende. Lokual ku nan ke tende. Asina mes. Ya, pa nan por keda den e piká. I nan Lo hasi kiko? I lo i lo bira nan orea for di e bèrdat i lo bolbe na fábula, na fantasia. Nan ta bira nan lomba pa kiko? E bèrdat. Ora nan haña spiritu di profesia, kiko nan ta hasi? Bira lomba. Nan ta bira lomba p'e. I nan ta bira na kiko? Fábula. Fábula. Roodkapje en de boze wol. Don Roosje. Kompa Nancy. Sneeuwwitje. Sneeuwwitje. Ora nan ta bira nan lomba p'e, pa tene koe kèns. Kos ku no tin pia ni kabes. Un porkeria total. Pero e bèrdat nan ta rechas'é. Rumannan, tende bon. Señor tin e bèrdat pa bo awe. Aleluya. Skibi e skrituranan aki. Deuteronomio 3, 31 versíkulo 6. Joshua 1 versíkulo 9. Deuteronomio. Deuteronomio 31 versíkulo 6. Joshua 1 versíkulo 9. Josué 1 Sí, versíkulo 1 9. versíkulo 9. Ta purba rem. Mañana em. Ok. Su kara ta fuma. Mateo 28 versíkulo 18 te ku 20. Mateo 28 versíkulo 18 te ku 20. Marko 16, Marko 16 versíkulo 14 te ku 16. Eseíasnan 58 versíkulo 1. Eseías 58 versíkulo 1. Mateo 4 versíkulo 17. Mateo 4 versíkulo 17. Mateo 3 versíkulo 3 te ku 10. Òf 3 ku 10. Mateo 3. Mateo 3 versíkulo 3. 3 te ku 10. Òf bo ta skibi 3 ku 10. Ya? Ok? Nos nos a komprendé? Di tin tur di nan? Ok. Señor a manda nos i bisa nos den Esiasnan 58. Esiasnan 58, versíkulo 1, un ku nos a skibi. Ya? No lubidá, nos djis skibi so anto bo ta bai kas i keda sin wak nan. Grita duru! No teme den. Halsa boso bos manera trompèt. I mustra mi pueblo nan transgreshon. Mustra mi pueblo kiko? Nan transgreshon. Mustra e adventista di shete dia. Nan ladronisia. Mustra e adventista di shete dia nan kiko? Nan transgreshon. Mustra e adventista di shete dia nan kiko? Transgreshon. Señor yuda nos. Anto nos ke rabia ku e Juan Bautista i lanchanan ku Señor a lanta pa e tempunan aki pa bin ke bèrdat presente. I e kas di Jakòb nan pekanan. Mustra nan kiko? Nan pekanan. Oke. Laga nos ban. Rumannan, nos tin un trabou pa hasi. Génesis tres versíkulo diesinku. Am, kiko Génesis tres versíkulo diesinku ta? E ta e promé profesia den Beibel. Promé profesia unda nos Señor ta mustra nos ku nos tin un Salbador ku ta bin pa salba nos. Ya, e ta e promé profesia den Beibel. Ya, anto Señor a kumpli kuné, no kompleto ainda, no kompleto. E tin un pida ku el a kumpli kuné, ainda tin un otro un pida, anto e ora ei el a kaba. Ya. Wak kiko e ta bisa den Génesis tres versíkulo diesinku. Kiko e ta bisa? I lo mi pone enemistad entre abo i e muhé, i entre bo simia i su simia. E lo heridá bo kabes, i abo lo heridá su hilchi di pia. Abo lo hasi kiko? Heridá su hilchi di pia. Oke. Tende bon, rumannan, no lubidá ki Señor ta bisa nos, E lo heridá bo kabes i abo lo heridá su hirchi di pia. Señor ta bai trapa su kabes, no? E kolebra ei. Señor ta bai trapa su kabes na fin, no? Señor ke pa nos hasié huntu kuné. Nos ta komprendé esei? Ke mester si nos no kuminsá departá for di piká awor, kon nos por, huntu ku Hesus, trapa su kabes? Amo bo mester por, bo mester por kuminsá na mira ki ta piká, anto ta pa bo kuminsá na pens'é, pasobra si bo ta siegamente spiritual tambe, bo no ta mira unda bo ta kana. Mester bo Korekto. ta kana den un kaminda di sukú sin lus. Oke, nos tin ku kuminsá tin odia piká. Esei nos tin ku hasi, odia piká, pa huntu nos por bisti Señor su su karakter, pa huntu ku Señor nos por trapa e kabes di e kolebra. Tin hende ta bisa, Kon por ta? Señor ke e ta Señor so lo trapa e kabes. No, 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 no. Señor ke huntu, tur kos Señor ke envolví nos. Pasobra nos ta un parti di dje. Ya? Wak e den, mi ta duna bosan e oplossing, wak e den Romano dieseis versikulo bintisinku. Bai na Romano dieseis versikulo bintisinku. Nos ta den Skritura ketu bai. Nos no yega hermana White ainda. Skritura ketu bai. Ketu bai. Tin dje tantu? Romano dieseis versíkulo 25. Awor esun ku tin poder pa stablesé boso segun mi evangelio i predikamentu di Jesucristo, segun revelashon di e misterio ku a wòrdu tení sekreto pa siglonan largu. Nan mi wak. Bo mester dieseis, to? Romanonan. Awor na esun ku tin poder pa stablesé boso segun mi evangelio i e predikamentu di Jesucristo, segun revelashon di e ministerio ku a wòrdu tení sekreto pa siglonan largu, ma ku awor ta revelá i pa medio di skrituranan di profetanan segun e mandamentu di Dios eterno, a wòrdu hasí konosí na tur nashonnan pa e Obedensia di fe. Na e úniko Dios sabí i gloria, sea gloria pa medio di Jesucristo pa semper. Ya, esei no ta e skritura na mi un momento na mi kuida na e pasobra tin bia e skritura na ingles ta otro for di na papiamentu na e vèrsnan ya. Tene tur ki pasenshi, rumannan, ku nos ta ain. Amen. Ku pasenshi bo ta gana. Gloria! Amen. Nos ke sa tur kos. Ah. Um, ok. E ta bisa na ingles, ban wak ku nos por hañ'é mes ora den papiamentu tambe, nos ta ta di e na papiamentu. E ta bisa na ingles den Romanonan dieseis versíkulo, aha, ban mira e e e cosa men. Versíkulo 20 e mester ta, no 25, 20. Ya, versíkulo 20. Ya. Ok, versíkulo 20, Romano, Romanonan dieseis, 20. 20. I e Dios di pas Pronto lo plecha Satanas bou di boso pia. E gracia di nos Señor Jesucristo sea cu boso. Amen. And the God of peace shall bruise Satan under your feet shortly. The grace of our Lord Jesus Christ be with you. Amen. Ya. Bou di ken su pia? Nos pia. Aha. Sí. Bou di ken su pia? Ok. Sí. Bou di nos pia. Ke men di Señor ke trapa e kabes di kolebra? Bou di nos pia. Ke men di nos ta bai ta huntu ku Señor ta trapa e kabes di kolebra, to? Ta p'esei nos tin ku stòp ku piká. Nos tin ku stòp ku piká, rumannan, pasobra nos tambe ta envolví den e trapamentu dje kolebra su kabes. Nos mester ta prepará pa hasi esei. Rumannan, tin algu ku Señor ke papia ku nos awe, anto ta un kos hopi serio. Ya, un kos masha masha serio mes, pasobra Señor ta mustra nos ku e kabes ta hopi hopi malu. Antobra e kabes, e lidernan ta poniendo e pueblo di Dios pa bai den eror. Anto e kos ei ta un kos hopi teribel. Ya, wak Eseíasnan, skibié, Eseíasnan tres, Versíkulo un te ku dies. Ah, bo por resa versíkulo un te ku diesinku, pero nos ta bai resa e versíkulo diesdos. Eseiasnan tres, versíkulo un te ku diesinku, pero nos ta resa e versíkulo diesdos. Pasobra mi ke sa ku nan no a studia e kosnan aki ku iglesia, òf tin hende a yé, tin hende no a yé, pero tin hende no ta studiando na serio, pero ta un kos serio e ta. Ya, Eseiasnan tres. versíkulo 12. Desele pa mi, hermanos. O mi pueblo, nan opreshonnan ta muchu, i muhé ta manda riba nan. O mi pueblo, esnan ku ta guiá bo ta hasi bo desviá. Kiko nan ta hasi bo? Hasi bo desviá. Ok. I ta konfundí e direkshon di bo kamindanan. Ki nan ta hasi? I ta konfundí e direkshon di bo kamindanan. Kiko nan ta hasi? Nan ta hasi bo desviá. Riba kiko nan ta hasi bo desviá? Ban wak kiko e kosnan aki ta. Ora Señor ta yama su hendenan pa bini dilanti dje, Señor tin un kos ta hasi tur bia. Pero promé ku nos wak den esei, nos ta kòrda ku Rachel, ora e tempu di Jakòb ku Laban, Laban a bini pa buska su dios falsunan, Rachel a kue nan, anto ke el a hasi? El a skonde nan, tòg? En destrosá nan, el a skonde nan den e tènt. Laban a bai sin su sin su dios falsunan ke ta sirbi, pero Rachel a siña keda ku nan. Ok, esei bo ta haña den Génesis 31, versíkulo 29 te ku 37. Génesis 31, versíkulo 29 te ku 37. Pero ora Señor a yama su hendenan, no den Génesis 35, Señor semper ta hasi un kos. Wak Génesis 35, versíkulo 1 te ku 5. Wak kiko Señor ta bisa nan. Un hende por busk'é òf mi mes tin ku busk'é esei? No sé, no sé, no sé. On, on, no begonnen ya. Ok. Génesis 35, 35, no? 5, versíkulo 1 te ku 5. E Wak ta ku bisa Señor. nos, E ora ei Dios a bisa Jakòb, Lanta, bai Betel, i keda biba ayanan, i traha un altar ayanan pa Dios, kende a paresé na bo tempu ku bo a hui pa bo ruman Esau. Dos, P'esei Jakòb a bisa e hendenan di su kas i tur esnan ku tabata serka dje, Deshasí di e diosnan stranhero ku ta meimei di boso, i purifiká boso mes i kambia boso paña. Ok, purifiká kiko? Boso mes. Anto hasi kiko? Deshasí di kiko? E diosnan Falsu, stranhero. I laga nos lanta bai Betel, i ayanan lo mi traha un altar pa Dios, kende a kontestá mi den e dia di mi angustia i tabata ku mi unda ku mi a bai. Kuater, Asina nan a duna Jakòb tur e diosnan stranhero ku nan tabata tin, i e renchinan ku tabata. Stòp, stòp, stòp. El a duna e kiko? Kiko el a duna? E diosnan stranhero. Aha, dios falsu ne. Anto kiko mas el a duna? Sigui bai, hermano. Kiko mas? I nan tabatin e renchinan ku tabata na nan orea. Aha, e renchinan ku ta tin kiko? Na nan orea. Na unda? Orea. Ok, sigui bai. I Jakob a skonde nan bou di e palu di eik ku nan tabata keda peká ku Sikem. Sinku, i nan a sali bai. I e teror di Dios tabata riba e statnan ku tabata rònt di nan, i nan no a persiguí e yunan di Jakòb. Kiko nan mester a hasi? Nan mester a kita kiko? E diosnan falsunan ku nan a tin ku nan a. Anto kiko mas? Renchi torea tambe. Aha. E kon aki ta straño, mama. E kon aki Tin bia bo ta sinta pensa, bo ta bisa, Kon por ta? Kon por ta Señor ta bisa kita tur e kosnan aki, deshasí di e dios falsunan aki, pasobra tur e prendanan ei ta adorashon di dios falsu. Ya? Kon por ta ta kita? Señor ta bisa bo, bo ta bini mi dilanti, kita e kosnan ei. Anto awor aki nos ta boutisá hende ku nan. Kon por ta? Ki nos ta bezig ku ne? Ta p'esei Señor ta bisa awor ki nos no mira e diferensia entre mundu i nos. Señor tin un pakto ku nos pa nos por ta representante di Kristu Hesus, pa bai afó i prediká pa medio di lokual ku nos ta biba. Anto nos ta bai bisa hendenan, kiko nos ta bai bisa hendenan afó? Ku Señor ta bisa su pueblo, kita nan. Anto awor ki nos ta boutisá hende ku nan, anto saka potret ku nan para manera ku e e pastor ta pará ku nan. Yushi asina manera ta un kos un kos grandioso. Komportá rumannan. Nos tin ku pensa di e kosnan aki. Nan haña e estudio di lokual ku ta prenda, lokual ku Señor ta bisa di prenda, kiko nan ta nifiká, e piedranan den e renchi, e renchi orea, nan tin nifikashon. E armband na bo ènkel ku tur esei, nan tin nifikashon, rumannan. Señor no ke e kosnan riba su yunan. Tende bon, laga nos sigui. Esei ta e un bia, Exodus 33, versíkulo un te ku seis. Exodus 33, versíkulo un te ku seis. Ban wak atrobe kiko Señor ta bisa. Exodus 33, versíkulo un te ku seis. Bo tabata ta asina ei. Mi tambe, Recho Rea. Tatuaje. Kiko mas? Piercing den wowo. Poko dia mi tanta ta no pa ku mi mama ta papia ku mi prende, bo ta kòrda ku ta tin bo piercing den bo wowo? Anto wak kiko a pasa ku bo wowo? Bo a kere asta ke lete ta. Bo a kòrda bo pero fin chikitu bo a siña pa no siña pero bo bai hasié tòg. Wak awor. E ora ei Señor a papia ku Moises, Bai for di akinan. Bai hasi kiko? Bin. Bai for di akinan. Aha. Kiko mas? Abo e pueblo ku bo a saka for di tera di Egipto. Subi bai na e tera ku mi a hura na Abraham, Isak i Jakòb, bisando, Na bo desendientenan lo mi duna esaki. Dos, I lo mi manda mi angel bo dilanti, i lo mi kore ku e kananeo, e amoreo, e heteo, e fereseo, e heveo i e jebuseo. Ya, adventisnan falsu. Sí, sí. Exodus 33, versíkulo 1 te ku 6. Sigui bai. Bai na un tera ku tin lechi i miel na abundansia, ma ami lo no bai meimei di bo, pa motibu ku bo ta un pueblo kabesura. Dikon? Dikon? Bo ta un pueblo kabesura. Bo ke mei di Señor no ta enan huntu ku nan? No, nan ta don ku san. Ok, sigui bai. Pa mi no destruí bo na kaminda. Pa mi no hasi kiko? Destruí bo na kaminda. Ke meni paso tin porkeria, paso tin desobedensia, Señor no ta einan nan pa e no destruí nan, pasobra nan ta kabesura. E no ke destruí nan, p'esei bisa ami lo no bai. Paso tin porkeria. Sigui bai. Kuater, Ora ku e pueblo tende palabranan tristu aki. Palabranan kiko? Tristu. E misa tun tende palabranan aki tambe? Sigur, sigur. Ta palabranan tristu. Ok, sigui bai. Nan a tene rou, i niun di nan no a bisti su prendanan. Niun di nan no hasi kiko? Bisti su prendanan. Ah, anto ora ku nos ta bautisá nos ta glorifiká. Amèn! Gloria na Dios! Nos tin nos prendanan bistí. Sha bunita. Pasobra Señor a bisa Moises, Bisa e yunan di Israel, Boso ta un pueblo kabesura. Boso a un kiko un pueblo kiko? Kabesura. Adventistanan di shete dia ta un pueblo di kiko? Kabesura. Si mi a bai meimei di bo pa un momento so, lo mi a destruí bo. P'esei, kita bo prendanan for di bo kurpa, bo prendanan for di bo kurpa, pa mi sa kiko mi ta bai hasi ku bo. Asina e yunan di Israel a kita nan prendanan banda di Seru Horeb. Ok. Kiko nan a hasi? Nan a kita nan prendanan. Awor ki nos ta eduka hende pa bisti nan prendanan. Anto kiko nos ta bisa nan? Ah no, bo por bisti nan numa, basta nan no bo hasi nan bo diosnan. Nan ta bo diosnan a kaba rumannan. Ta kosnan ku ta adorashon di diosnan falsu. Korekto. Esei, esei ta sosodiendo tur ora. Bisti nan ora den siman na trabou ku tur eseinan toka gara nan tambe. Anto esei ta e tristu. Anto e ora na misa no tin nada. Na misa nos mai bisti un par di nopjes chikito asina tambe pa no mira. Altijd is korjakje zie, midden in de week, maar zondag niet. Pero ta berdad e ta. Djiba djasabra nos no ke ta asina, nos ta kita tur kos. Pero den siman nos ta bisti nan. Esei ta hipokresia. Chèrchi di Dios. Korekto, ta un chèrchi di Dios. Ta p'esei Señor ta bisa, Wak, mi tin miserikordia, lo mi no ta bai ta meimei di bosnan, te ora ku bosnan deshasí di e porkerianan ei. Rumannan, bo ta boutisá tur hendenan aki, Señor no ta bai tei na e boutismo ei. Señor no ta, Señor no ta bai den korupshon, e no ta den porkeria, e no ta den hendenan ku ta misrepresent him. E no ta hasiel. Anto nos tin ku komprondé e kosnan aki. Kòrda ke Señor ta bisa nan, Kita nan. Ban wak, un otro un kos mas ku Señor tin di atendé ku su hendenan. Ya. Bai na Segundo Reinan, pasobra hopi hende ta bisa, No, e kos ei no ta den Beibel. Señor nunka un bisa e kos aki. Ban na Segundo Reinan nuebe, versíkulo 30 te ku 35. Anto bisa mi kiko bo ta mira enanan, ku awendia nos ta mir'el Amo tur kaminda den Iglesia di Adventista di Shete Dia, asta den e misanan independiente tambe. Anto nada no ta wòrdu bisa. Anto e kos di tristu. Segundo Reinan nuebe versíkulo 30 te ku 35. Hermana bo a bisa bèrdat pa nan no bai. Segundo Reinan nuebe versíkulo 30 te ku 35. Ya. Ta bisa nos asina aki. Segundo Reina nuebe, mi manda resibié 30 te ku 35. Ora Jehú a yega Jezreel, Jezabel a tende di esaki. Ken, ken, ken? Jezabel, zumba riba pia. Warda, warda, un muhé fiel esei na Dios, un muhé amoroso. Zumba riba pia. Esta iglesianan ta ta represent'é awor aki. Aha, e iglesia ta ta representá Jezebel awor aki. Mhm, paden i pafó. Tristu. Un muhé diabóliko. Un muhé ku a muri mesun ku Hudas. Anto nos ta represent'é, nos ta hasiendo lokual ku e a hasi, rumannan. Anto no tin nada di bisa dje kos ei. Anto bo ke bisa mi ta ami ta bin buska problema na misa? Ta ami ta pone hende bin buska problema meimei di Señor su hendenan? Anto nos ta representando Jezebel? Nos ta kome na su mesa, bisti manera ta bisti, hasi i papia manera ta hasi. Sí, kasa kuné ami. Rumannan, tende bon. Laga nos sigui. E ta bisa nos, El a pinta su wowonan. No, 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 no. Hermano, bon bisa ku e. No, no. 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 El a djis pone un tiki puyo di nos. No, no, no. No. Na mi splika bo, el, e, e no a pinta, el a bira un payaso. Amen. Pasobra hopi hende kier sa ku pintamentu di kara, make-up, na mi bisa bisa esei ta hasi bo bunita. No, e ta hasi bo un payaso. Tin sirko, bo por bai traha den sirko. Traha den sirko, tira kòp ròl, lora kuantu ku bo ke hasi bo porkeria na e banda. Un payaso bo ta. E no ta hasi bo bunita, bo ta bunita manera bo ta. Aleluya. Dios, creacion di Dios bo ta. Nos ta pega wempers ku ku lijn. Ken ta pone lijnnan awor, rumannan? Satanas ke hasi nos tan siegu. Nos tin un wemper ku awaseru kai, nos tin Nan ta mane para contento. na awor. Nan ta contento ku Dios. Nan ta contento ku Dios. Dikon nos ta hasi kosnan aki? Bo ta bunita manera bo ta. Señor a traha bo, kiko bo ta bisa Señor ku e lokual ke ta traha no ta bon? Piká tin nos asina aki. Presentemente nos ta maos. Nos ta bunita, wak kuantu hende bunita aki. Anto kada unu ta unu. Kimen ta diferente. Kon bon Dios ta! Anto awor nos ke bai den Satanas, seka Satanas, oh, mi tin mester di make-up, pasobra mi tin ku pone mi kara un tiki kòrá. Mi tin mester un botox, mi hisa mi mester mas lip, mester lip grandi. Esei nos ke. Pakiko? Dikon? Awor ki hende homber pa nan tin un tiki chess nan ta bai Colombia ku Venezuela ku ta silicon pa nan kana riba beach kita nan camisa nan ta kana. Ridiculo a kla ku tin atay curason ku di ta daña tur e tempel di Dios. Nos ta daña e tempel di Dios rumannan. Dikon nos tin ku hasi kon aki? Awor nos hóbennan tin kason pèrtá, halá riba, dilanti ta split den dos, pastor no ta sinta ta gosa ta wak, ah, e hóbennan. No, tende aki, ami ta un hende, mi ta un hende onesto, mi ta bisa bo e kos manera e ta, ku bo gusta òf no gusta esei ta e bèrdat. Rumannan, nos tin komprondé, ora nos lidernan ta permití e sorto di bagamunderianan aki, Den e kampo di Dios ta pasobra nan tambe gusta. Tin pedofilia den e iglesia tambe. E lidernan nan gusta e porkerianan aki riba pulpito. Pasobra si bo ta un homber di Dios bo ta bisa muchu moe, bon bo subi riba nan subi. Bo ta riba riba tera santu. Asina no. Anto mi ta konsehá bo bai kas kambia. Si tin un bishitante ku no sa, ok, pero si e miembronan Mes ta asina. E yunan di e miembronan tambe ta asina, anto yora tin un problema. Porkeria kompleto. Dus nos tin ku komprondé e kosnan aki. E kosnan aki ta kosnan ku nos no tin ku aseptá. Tin adulterio spiritual den e kampo di Dios. Ta esei tin. Nos tur a komprendé? Ke men di, Ban sigui. Pintamentu di wowo manera ta bisa no ta den Beibel. Dios ta ka nos pinta nos kara kuantu ku nos ke, pero nos ta resando kiko Jezebel tabata hasi. El a pinta su wowonan, Sigui bai. e a dorna su kabes i a wak for di bentana. Kila hasi dorna su kabes, so? Ah, nos gusta pone bloemetjes, awor nos ke koe oronan ku blanku ke pone. Hm? Ta mustra manera ta un prostituta nos ta. E ta duro pero ta berdad e ta. Bo tin ku bisa bo kasá, si bo mira bo kasá ta bai winkel, pasobra hopi di nos ta bai winkel, nos ta bai winkel pero nos ta winkel riba e muzik, nos no ta resa promé bisa Señor yuda mi pa mi kumpra lokual ku ta agradá mi. No! Nos ta drenta den e winkel riba e muzik pasobra nos ta tende bum bum, bum bum, enton nos ta abi dies no ta pero no ta. Nos ta triple XL. Bo ta kohe un triple X small. Anto bo ta bisti e, anto bini misa tambe. Anto bo kasá no ta bisa bo nada. Nada, pasobra e kasánan tambe gusta pa otro hende hòmber angelá riba bo. Nan ta bisa bo nada. Anto hermananan di misa tampoko no ta bisa bo nada. Dikon? Hermananan Bin bei. Hende hombernan tambe bin bei. Ya. Bo ta mira e porkarianan ki ta pasando, hermananan lanta bai sek hermana ku tur resa kuné, papia kuné, anto bira bis'é, hermana, m'a bin kinan den pas pa bisa bo ku m'a bin ku mi kasá, ku mi yunan, pa nos focus riba Dios. Mi bin pa wak un show di prostituta. Si nos ta bai ka, nos ta bai kashi kòrá bai wak tur e kosnan. Bo komprendé? Nos no bin pa esei. Nos a bin pa adorá Dios nos tur huntu. Ke men di, e porkeria ku tin bistiki no ta bon. E ta dañando mi kasá su bista, kitando su konsentrashon. Anto mi yunan ta bai hasi mesun kos ku bo tambe. Ke bo ta dunando un mal probecho. Hasi un gran fabor, otro un biaha si bo bini òf si bo tin e oportunidat awor aki, bai kambia ku mi. Pasobra nan no ta di Dios. E kosnan aki no ta di Dios, rumannan. Anto nos tin ku address e kosnan aki. Pasobra, wak, si nos mes no address e kosnan aki, no, nos no por bai eifó bai bisa yu hende nada. Pasobra si un hende ku konosé e palabra di Dios ta bisa bo, ey, ruman, no bin bisa mi nada. Wak bo mes. Wak kon bo santá den iglesia. Wak iglesia un porkeria total, ku sa di bin bisa ami kambia. Komportá, rumannan. Boso ta boutisá hende den prenda. Ora nan kabi boutisá, nan a keda ku e mesun paña di mundu, nan ta sali bisti, tur pèrtá ta bai riba hiki altu altu. Esei tambe ta un porkeria den iglesia. Hermana White ta address tur e kosnan aki. E hiki altu ku boso ta kanta riba dje no ta daña tur bo kozonta i tur bo lomba. Anto ora bo ta bini, Resa pa mi pasobra mi tin doló i lomba. No resa pa mi, stòp di peka i kita e hiki altu na e kisa sapatu kla. Ke tu bai ta pidi misa resa pakiko? Resa pa esaki. Stop di hasi e kosnan ku bo no mester hasi i kuminsá hasi esunnan ku bo tin ku hasi, anto ora bo kuba ta keda gezond gezond. Ok, rumannan, òrdu, òrdu, reverensia. Reverensia di mi. Ya. Nos keda rebelia. Ok. Ok. Kòrda bon. Sigui bai, hermano. I ora Jehú a drenta e porta di stat, Jezebel a bisa, Tur kos ta bon, Zimri, matadó di bo shon? E ora Jehú a hisa su kara wak na bentana i a bisa, Ken ta na mi banda? Ken? I dos òf tres ofisial a mira abou wak e. 33. El a bis'é, Bent'é abou! Asina nan a bent'é abou, i poko di su sanger a spat na muraya i riba e kabainan. El a pasa riba dje ku kabainan. Ora Jehú a drenta, el a kome i bebe. El a bisa, Perkurá awor pa e muhé maldishoná aki i der'é, pasobra ta yu muhé di un rei e ta. E muhé kiko? Maldishoná aki. I nan a bai pa der'é, ma nan no a haña nada mas di dje sino solamente su kalpachi. Su pianan i su planti mannan. Ken esei ta? Jezebel. E i morto asina? Rumannan, lokual ku nos a prediká awe, por ta lo bo no komprondé i por ta lo bo no apsept'é tampoko. Si paden no a kambia, si paden no stima si Kristu Hesus, lo bo no hasié tòg. Pasobra ora bon e pafó ta e index di e paden. Tur kos ta kuminsá paden. Si bo no tin amor pa Cristo, si bo no ke obedesé, lo bo no kambia. Bo no ta kambia. Bo tin kuminsá stima Cristo. Ken e ta, manera e lokual ku hermano trese. Cristo ta tur kos. Kòrda esaki, rumannan. Ban, ban sigui. Bai na Isaías tres, versíkulo diesun te ku bintiseis. Antobra, un otro hende tambe por resa Isaías kuater, versíkulo dos te ku seis. Isaías tres. Isaías tres, versíkulo diesun te ku bintiseis. Anto Isaías kuater, versíkulo dos te ku seis. Dos hende. Ken ta resa Isaías 11? No, hermano. Bo ta resa esun di Isaías 4, versículo 2. Isaías 4. Sí, 2. Anto un otro hende resa e Isaías. Isaías 3, versículo 11 te ku 26. Hermana ta resa? Sí, anto hermano dilanti ku ta resa ke ta bai Hermano, sí, ta resa e Esaíasnan 4 versículo 2 te ku 6. Ya? Anto un otro hende mas. Jeremia 4 versículo 3 te ku 31. Jeremia 4 versículo 3 te ku 31. Hermana Teresa? Sí. Sí, hermana Teresa. Ok, laga e palabra papia. Nos ta kuminsá ku Ezeías 3. Ai di e malbado, kos lo bai malu p'e, pasobra nan lo hasi kuné loke e merese. O mi pueblo, nan a opresornan ta mucha i e muhé E muhé ta manda riba nan. O mi pueblo, esnan ku ta guiá bo ta hasi bo desviá i ta konfundí e direkshon di bo kamindanan. Señor ta lanta pa pleita su kaso i ta para pa husga e pueblo. Señor ta drenta huisio ku e ansianonan. i prensnan di e pueblo, Ta boso a destruí e kunuku di wendrùif, e botin di hende pober ta den boso kasnan. Ki falta boso ku boso ta plecha mi pueblo i ta mula kara di e hende pober? E Señor Dios di ehérsito ta deklará. Ademas, Señor a bisa, Pasobra e yu muhénan di Sion ta orguyoso i ta kana ku kabes na laira i ku wowo ku ta sedusí i ta kana yanga i ta laga e. Stop, hermana. Ki, kiko nan ta hasi? Kana yanga. Kon nan ta kana? Hermana, repití atrobe. E ta kana ku kabes na laira Ok, i aha. ku wowo ta sedusí Aha. i ta kana yanga. I ta laga e banchinan na nan pia zona. Banchinan na unda? Na nan pia. Un seña di kiko? Prostituta. Anto nan ta hala atenshon. Nos ta mira kon e ta sosodé rondó di nos? Sí. Hende muhénan, mi sa ku bosan tin bosan kasánan, bosan ta mira kon ei. P'esei Señor lo afligí su. Amen. Un mai pa mi, un mai pa tur hende. Sigui bai? Ah, ripití? Ok. Ah, fa, eh, ah, sí. Dispensami, dispensami suna na Zoom. Mi no a usa e, e mic e ora ei, dispensami. Hermana, kiko e, e muhé ta hasi? Nan ta kana kabes na laira Aha. i ku wowo ku ta sedusí Sí. i ta kana yanga. I nan ta kana I ta laga yanga. e banchinan na nan pia Ku e, zona. e banchinan nan kiko? Pia, enkel. Aha. Anto esei ta un seña di kiko? Prostituta. Ok. Ke men nos tin e prostitutanan tambe den nos iglesia. Anto bo sa kita papia den e miembronan, den e lidernan nos tin e prostitutanan. E ta tristu, pasobra e kosnan ki ta pasando rumannan, nos ta mira ku nan ta bai dje lewe ku diakonesnan, treasurer, tur di nan ta sube pulpeto ku un shimis te aki. Anto ora nan sinta, bo ta wak e koló di nashon. I ora nan mira ku hepa, e kos ei no ta un kos bon, un otro hermana ta lanta, kita su shal, e ta bai riba, pero e tambe tin un kartiku, e ta subi riba nan tur. Anto el ta but'é. Pero manera ora e kaba, el a bolbe kit'é pasobra tur lanta para atrobe. Kon aki ta tristu, rumannan. Hopi tristu. Den bo kara gewoon asina ei. Anto pastor no ta bisa nada. Amen! Pasobra ta pastor gusta. Laga nos sigui. Hermana, sigui bai. P'esei Señor lo afligí kueru di kabes di e yu muhénan di Sion ku sarna, i Señor lo eksponé nan bèrgwensa. Kiko el a hasi ku nan, hermana? E yu muhénan. El a afligí nan kueru di kabes. E yu muhénan di Sion ku sarna, i Señor lo eksponé nan bèrgwensa. Nan kabes lo sali na sarna. Den e dia ei Señor lo kita e bunitesa di nan banchinan di ènkel, nan banchinan pa bisti na frenta i luneta, renchi largu di orea, armband, velo, paña di mara kabes, kadena di ènkel, faha, bòter di perfume, kos di suerte, renchi di dede, renchi di nanishi, bistí di fiesta, túnika, mantel, kartera, spiel di man, Paña djabou, tulban i velo, anto lo sosodé ku na lugá di perfume dushi lo tin putrimentu. Lo tin kiko? Putrimentu. Si nos sigui bai e reten aki kiko lo tin? Putrimentu. Sigui bai. Na lugá di faha, kabuya. Kiko? Kabuya. Sigui bai. Na lugá di peñadó di moda, kabes pelon. Na lugá di paña fini, paña di saku. Na lugá di bunitesa, marka di heru kayente. Bo hòmbernan lo kai pa medio di spada, i bo hòmbernan poderoso lo kai den bataya. Su portanan lo lamentá i keha, i siendo bandoná e lo sinta abou na suela. Rumannan, ta menti den e bataya final aki, nos no por para. Tristu, hopi tristu. Anto hia nos ta keda ku tur e prendanan di bisti, ku tur e bistinan, ku make-up, ku tur kos. Nos no tin kunes. Mi ta spera ku e kos aki ta wòrdu prediká. No, wak. Sí, wak. Ok, nos ta bin un otro bia den esei, ya? Den e estudio ei. Nos ta bai splika bo over di perfume, ki efekto e tin, anto kon bo mester por us'é. Pasobra Señor tambe, ora bon perfume Señor a Maria Magdalena a us'é. La be! Sí, pero awor ki nos tin ku wak e peliger tambe ku tin den sierto perfume. Awor ki nan tin ka cosa den pa manipulá bo mente. Aha. Pa hende muhénan trèk, manipulá bo mente, hunga ku bo mente, e sort di geurnan. Asta e winkelnan tin e, na Hulanda e e winkelnan tin ku ora bo drenta paden, tin un sort di perfume ta spuit. I nan ta splika bo tambe, e ta manipulá bo mente pa bo por kumpra. Ya, e ta e tin un efekto, ora bo hal'é aden e tin un efekto riba bo mente. Ya, ke men di nos mester wak e kosnan aki. Ya, Kiko Señor ta bisa kon pa us'é, kiko bo ta usa ku tur esei. Hopi, hopi importante. Korekto, korekto. Bo ta un piká ku bo tin e perfume, ya, pero bo mester wak ki Señor ta bisa bo den e kòntèks ei, ya. Nos ta bai, nos ta studia. Sí, nunka no wòrdu papia di tur e kosnan aki. Ya, anto esei ta tristu, pasobra e kona kita kosnan di studia promé ku bo drenta den e awe, bo mester hañ'el a kaba. Anto bo mester tabata biba manera Kristu ke ku bo biba a kaba. Pero hopi hende no hañ'é. Hopi hende no a a wòrdu manipulá, nan a drenta e awa asina ei. Anto bo sali bèk, mesun ku manera hermana White a drenta bisa, nan a drenta un dry devil pa ba out a wet devil. Ya, pero e pastornan no hasi nan trabou. E laikonan no hasi nan trabou. Nan no a duna nan e estudionan. Ke men bo no por kulpa hende un kos ku nan no sa. Awor ta p'esei awor e Señor ta edukando su hendenan pa asina ora nan haña sa, nan por bisa ku mi no sa. Awor nan tin ku praktik'é. Asina ta ku nan tambe por ta un lus pa e otro iglesianan. Maske ku nan no ke sa nada di nos akinan, pero nos tin ku mustra nan ta kon Señor ke pa nos ta. Komprendibel? Sí, tin hopi di nan. Tin hopi, sí. Tin, tin hopi di nan aya riba nan tambe na Hulanda ku tin nan nòmber ta mustra ku nos ta adventista ku ta hasi e kosnan otro pa otronan. Sí, moderno, sí, hermano. E tin ku pasa di mei mei. Ora nos tin wak e ora pa nos sigui rumano ku nos kaba. Ok? Sí, mi ke hasi yo un pa ke tin mes mas un ora. Sí, sí, Ok. sí. Oh, sí, Sí. Ah, bon, ok. Tin un pastor ku ta bisa, Dia Hesus a batisá na Jordan, anto ku ta Johannes e doper a batis'é, no? Anto nan a bisa, Tur hende ku ta einan por bin batisá. Nan no tabatin niun preparashon, nada, pero tur hende ku ke batisá por batisá. Dus, vandaar ku Dios ta yama bo manera bo ta bin batisá, pa despues bo haña e edukashon òf e liña òf e sabiduria ku bo keda den nan. Awor, kiko e ta eigenlijk? Por bin manera bo ta òf bo tin ku tuma e estudio promé? Kon e ta? Bo ta bin manera bo ta pa bo tuma estudio. Pa Señor educa bo. A nos wak Filipio, Filipio cu e nun e eunuch. Kiko el a haci prome? E e e eunuch tabata haci kiko? Studiando. E siña nan 53. E no tabata sa. Pero Felipe, Señor a manda Felipe enanan, bou di guia di Spiritu Santu, pa e eduke, dun'e Bijbelstudie prome. Anto ora el a apseptá esei, anto e ora e boutismo a bini. Ta mesun kos ku Juan Boutista, un a boutisá Hesus. Kon Hesus a bini? Hesus tabata tin edukashon fen chikito. E tabata biba e palabra. Dus e ora e por bai na e awa pa e wòrdu boutisá. Kiko am Pedro a tabata am Juan Boutista tabata hasi? Mateo tres. Ora e hendenan tabata tende su predikashi den e woestijn, te medi den e wilderness, ya ku nan a bin bin skucha. Ora nan a skucha e bèrdat, ta un Bijbelstudie, ora nan a skucha kiko nan a hasi? Nan a bini konfesando nan piká. Ya, nan a bini ayo, nan e e preparashon a tuma lugá, nan a konfesá, nan a repentí di lokual ku nan tabata hasi anterior e boutismo a tuma lugá. Ke men di nos Señor a bisa nos bai i prediká e palabra i eduká nan promé ku nan bin na e awanan ei. Pasobra nan lokual ku nan a haña, nan tin ku bib'é promé. Anto ora nan bib'é, ta mustra ku nan a apseptá lokual ku nan a haña anterior di nan por bin na e awa. Ya, ta esei ta e manera ku e mester ta. Pasobra esaki ta e problema ku lokual ku ta pasando, hermano mi ta bisa, esaki ta e problema ku ta pasando. Hopi di nos ta no ta haña e edukashon aki. Nos ta boutisá, anto ora e eduka, anto awor nos ta bai haña, anto kiko ta pasa? Hopi bia no a mira e kos ku ki ta bai pasa. Ami no, ami boutis p'esei. Ami ta kita mi kadena, mi ta kita mi prenda, mi no, mi shimis kòrtiku, mm-mm. Ami un boutisá p'esei. Nunka mi a e pone awor pasobra ke bin bisa mi eseinan. Ke men di bo a boutisá mi sin bisa mi. Anto awor bo ke bin bisa mi kiko e reglanan ta, ki e doktrinanan ta. Anto ami tin ofresé, te oro, doei, bai. Ta hopi ta bandonando iglesia sini. Dikon? Pasobra no a wòrdu, nan no a haña e edukashon ku nan mester haña. Kiko ta Señor su requirements? So, Señor ta rekerí algu di bo, anto e ora e ta duna bo. Bo tin ku meet su requirements, anto e ora bo por ta. Pero si bo no sa kiko ta su requirements, lokual ke ta rekerí pa bo, kon bo por hasié? Dus ta p'esei nos ku ta duna e estudio mester sòru pa e persona sa tur kos ku Señor ke pa e sa i bib'é promé ke wòrdu presentá na e awa. Pasobra e awa ta komo un open declaration ku bo a entregá bo bida na Cristo. Ya? Anto ta esei ta sosodiendo, e problemanan ei tin ku e hendenan ki no ta haña nan, ta ora nan tende ku, Epa, ami tabata sa esei, ta wou a tende bo ta papia esaki. I un hende no bisa mi nunka di bo santuario pió. I un hende no bisa mi nada di santuario. Pasobra santuario ta un kos ku nos mester sa promé ku nos drenta den e awe. Anto e kosnan aki ta kosnan krushal. E 2300 dia ta kosnan ku nos mester sa promé ku nos drenta den e awe. E mandamentunan ta kosnan ku mester sa promé ku tin hopi kos. Un Beibel studio ta kis yega un dos estudio bisa drenta numa. No, no ta asina. Tin ku bai dip, tin ku eduká e persona, tin ku mustra e persona lokual ku ta nifiká un yu di Dios, un kristian, bo tin ku bai bib'é. Ya, anto despues, natuurlik, bo ta sigui krese pasobra bo ta bo ta hesa tur kos, pero e kosnan esensial ku ta hoort bij e boutismo, e entregamentu bo kurpo na, bo mester sa e. Si no, bo por drenta e awa. Pero si nan ta hasiel tòg, ami no ku ta bai stòp nan, pero mi ta bisa nan sí lokual ku Señor ta rekerí. Anto pakiko ora si nos hasi nos bai kontra di Señor su sistema di tra, kiko ta pasa? Nos haña nos ku misa ku tur hende ta bai òf nos haña nos ku misa ku yen yen di porkeria? Anto pastor tin ku hasi asina aki. Keda ketu laga nan si no misa ta bira bashí anto e no tin e yori e diesmo pa e haña su salario. Dus a e ta bai skonde den huki den skuridat keda ketu numa laga nan hasi lokual ku nan ke no bisa nan pasobra aki rato bo ta haña un guera den misa i e ta p'esei Señor ta bisa kachónan ku no ta blaf. Ya, hermano a komprendé? Sí, pero loke ku mi ke bisa. Tin un diferensha grandi entre e Oude Testament entre ora e Nieuwe Testament tur loke bo ta kuminsá di nobo ora Hesus tabata bini. No. E Oude Testament ta profesia, Nieuwe Testament ta e vervulling. Nan tur dos ta huntu. Bo no por tin Oude Testament sin Nieuw i Nieuw sin Oude. Nan tur dos ta mará huntu. Señor ta mustra nos ta kiko e a profetisá a kaba ku mester wòrdu hasi. Ya? Amen. Amen. Gloria na Dios. Danki pa e pregunta, hermana. Bon pregunta. Asuntu di Testament Bieu ku. Nobo, den Zacarías kuater ta bisa kuater i sinku bai riba. Tur ta huntu. Esei el a bisa na e profeta, tur ta huntu. Anto e asuntu na di Juan Bautista, for di e tempu aya, Mayoria di henter e pueblo ta hudiu. Ke men ta hopi bia ta backslidernan ta. Ke men nan sa e prinsipionan. Anto awor nan ta bini na kariera bek. So nan sa Hesus no ta kambia. Para bo no tin kue for di Jakob bin, for di Abraham, Jakob di ariba. Ke men semper Señor a avisa di nobo atrobe. Kada be den temporada ta bolé avisá di nobo drobi. Asina ta, asina Dios ta traha. Amen, amen. Hermano, laga nos lesa Isaías. E Oude Testament como ta bisa esta? Sí. E ta e vervulling di e Nieuwe Testament, e Oude Testament. E Nieuwe Testament ta e vervulling di e Oude. Ya. Señor a profetisá den e Oud, anto den e Nieuw nos ta mira e kumplimentu di lokual ku el a profetisá. Ya. Dus nos no por kita nan fe otro. Am, Eseías, hermano, kuater, versíkulo dos te ku seis, kiko ta bisa? Eseías kuater, dos te ku seis ta bisa, Den e dia ei e rama di Señor lo ta bunita i glorioso, i e fruta di e tera lo ta e orguyo i e adorno di e sobrevivientenan di Israel. I lo sosodé ku esnan ku resta den Sion, i kada na i keda na Jerusalèm lo wòrdu yamá santu. Kada un ku wòrdu registrá entra e bibunan na Jerusalèm. Ora Señor a laba kita e shushedat di e yu muhénan di Sion, i a limpia sanger for di meimei di Jerusalèm pa medio di e spiritu di huisio i e spiritu di kandela. Amèn. No, esei. E fin nomás, sí, esei. E ora ei Señor lo krea riba tera e teritorio di Seru Sion i riba su asambleanan un nubia di huma den dia, i anochi e splendor di un kandela tur na vlam, pasobra lo tin un kapa riba henter e gloria. Seis, i lo tin un kabaña pa duna sombra kontra kalor den dia, i refugio i protekshon kontra tempestat i awaseru. Ora Señor a laba kita e sushedat di e yu muhénan di Sion. Den teoria tur esei lo pasa. Tin mester tin un labamentu promé pa kita e sushedat. Tòg òf no? Oke. Ok, sinku minuut so nos a sobra. Awel, hermano, hermananan tin ku bai skibi. Ya, sinku minuut. Den sinku minuut. Jeremia kuater versíkulo trinta, skibié. Nos ta bolbe mira e karanan pintá ku tur eseinan. Ya, nos a mira ku asta einan Señor ta mustra bo ku e karanan pintá no ta apseptabel. Ezekiel 23, versíkulo 36 te ku 40. Ezekiel, Ezekiel 23, versíkulo 36 te ku 40. Ya, anto resa tambe e 41 te ku 49. Ya, nan a bira bai for di Dios, for di Dios su ordenansanan. Ya, Levítiko diesnuebe versíkulo 28, Levítiko 19 versíkulo 28 i tambe Deuteronomio 14 versíkulo 1 ku 2. Deuteronomio 14 versíkulo 1 ku 2. Levítiko 19 versíkulo 28, Deuteronomio 14 versíkulo 1 ku 2. Nos ta mira ki Señor ta bisa, no pone tatuá, no pone kortamentu, no pone hopi kos mas Señor ta bisa. Ya, wak e. Anto, pa bo huiswerk, wak Éxodo 32 versíkulo 1 te ku 6. Kiko Aaron a bisa nan pa nan hasi pa e traha e dios falsu ne? E kaf ne. Kita aki. Exodus 32 versikulo 1 te ku 6. Kiko el a bisa nan tin ku hasi? Hermano, mira hermano kuminsá sinti mesora. Hermano kuminsá sa sinti tur kos. Kiko nan mester Aaron a bisa nan ku nan tin ku kita? Nan ki mester ta tin prenda nan. Bo ta kòrda rònt abou di e yunan di Israel tabata tin hende tambe di Egipto, tòg? Aha, i ta nan a pone Israel bai den eror. Nos ta komprendé esei? Nan a pone nan bai den eror. Kòrda ku nan si nan ta bou di nos i nos ta skucha di nan. Ki ta pasa ku e henter iglesia? Entonces nos ta mirando su sosodiendo. Fe union, conferencia cu tur bia bo. Nos a abri porta pa nan, nos a laga nan bin paden cu nan teoria, nos a acepta nan teoria, bay den ecumenism cu nan, anto wak kico ta pasando. Ok. Hermano tabata bisa algo rapi. Sí. Un bisé. Sí, korekto. Ya. Wak aki, rumannan, Hosea 2, versíkulo 13. Laga nos lesa esei. Hosea 2, versíkulo 13. Sinku minüt so mi tin. Mi ta bayendo na dos minüt segun. Hosea, Hosea. Hermano, bo por ese. Si quieres ese, bo por ese. Hosea 2, versículo 13. Ta p'esei Señor a bisa nos den Segundo Timoteo 2, versículo 19, pa nos hasi kiko? Nos a rese tur bia ku mi tabata kina, nos a rese si. Segundo Timoteonan 2, versículo 19, ki Señor ke pa nos hasi? No. Anto yori ta drumi boso tabata ta tur e ora nei, tur e dia nei, tur e sabat nei? Ah? Kiko Señor a bisa pa nos hasi den Anto ku ta bai duna nos e seyo si nos hasi? Pasobra nos tur ke e seyo, to? Di Dios, to? Of boso ke e seyo di Satanas? Ah? Boso ke e seyo di Dios? Ora boso tin ku kòrda e kos aki, Segundo Timoteonan dos diesnuebe, kiko Señor a bisa pa nos hasi pa nos por haña e seyo? Sí, di 2 Timoteo 2, versículo 19. Nomber di Señor abstené di maldad. Kiko? Kiko no ta Abstené di maldad. Tur ku ta menshoná e nòmber di JesuCristu, Adventista di Shete Dia tende bon. Kiko tin ku wòrdu hasí? Abstené di maldad. Konferensia, union, tur, Adventista di Shete Dia, nominal òf independiente, bosan ta gusta nombra e nomber di kiko? Di ken? Señor. Kiko tin ku wòrdu hasí? Abstené di maldad. Anto ora dia hasi esei, anto ora lo bo ta prepará pa esei di Dios. Dia bo hasi esei. Anto, wak bo hasié awor, pasobra e tempu di prueba ta serando. Bo tin djis un un porta chikito asina ki ta abrí dje arka ei. Ta djis un pida skera asina. Wak pa bo hasi asina aki, bandoná piká, apsetené ku piká, anto drenta paden. Pasobra tur bes e ta sera. Lesa Oseas 2. Oseas 2, versíkulo 13. Lese. E ta bisa, I lo mi kastig'é pa e dianan di e Baalnan, Tempu ku e tabata ofresé sakrifisio na nan i dòrna su mes ku su renchinan di orea i su hoyanan, i sigui su amantenan, asina el a lubidá mi, Señor ta deklará. El a lubidá mi. Iglesia ta lubidá Señor hoy? Señor yuda nos. Señor yuda nos awe tardi no lubida pa bo tei no no mis esaki por fabor por fabor no mis esaki por ta awero lo mi ta na bida bon sa nunca Señor ta dicidi ta kico lo pasa pero si Señor ta usa mi e rosea cu el a duna mi pa duna bosnan e cuminda aki rumannan no mis e pida aki. Ya, awe tardi. Pasobra e ta bai ta hopi interesante. E ta bai yuda bo. Pasobra hopi di nos kier sa nos ta bon ku Dios. Nos no ta. Ta p'esei nos ta den e tempu pa skrundiná nos mes, te men di hasi un deep heart searching pa wak unda e fayonan ta. Te men di no mes e atardi aki, por fabor mi ta pidi bo, no mes pasobra bo ta bai siña hopi, anto e ora bo ta sa ku hepa mi tin kos di traha riba dje. Ya, riba mi mes. E mensahe aki awe, kuminsá wak bo mes promé. No bai kore bai bisa otro hende, kuminsá wak bo mes anteor di bai wak e yu pa yuda e otro. No pa kulpa e otro us'é komo un arma. No, mi ta bai bisa. No, purba yud'é komprondé kiko ta Señor su boluntat. Bati otro ku palabra di Ya, Señor. korekto. Yuda otro. Pasobra nos no ta iglesia ku nos ke bai kibra otro, nos ke bai kontra manera ta guera tin kontra nos mes hendenan. No! Nos ke yuda nan komprondé e bèrdat, pero nos mes tin ku hasié promé. Ya? Ke men di no mes awe tardi na mina bo djis un pida hel. Promé Pedronan tres versíkulo tres ku kuater i tambe e Promé Timoteo dos versíkulo nuebe te ku diesinku. Ah, anto plus nos tin e huntu kuné e mandamentunan tambe, ya, ku nos ta bezig kuné, ya. No mester. Promé Pedronan, Promé Pedronan tres versíkulo un, no, sí, versíkulo un te ku kuater, así asina, Promé Pedronan tres versíkulo un te ku kuater, Anto Promé Timoteonan dos versíkulo nuebe te ku diesinku. Kòrda bon rumannan, Señor ta yama nos pa nos repentí. Juan Boutista tambe a sali bisa, Repentí. Mesías tambe a sali bisa, Repentí. Kiko nos tambe tin ku hasi? Repentí. Pa nos bisa e otro hendenan tambe, Repentí. Basta nos tambe repentí. Ya? Repentí, rumannan. Konfesá bosan pikánan. No skonde nan pasobra lo bo no prosperá. Ya, biba un bida limpi, un bida santu. P'esei el a bisa Moises pa bisa hendenan, Ta santu manera bo Dios selestial ta santu. Levítikonan diesnuebe, versíkulo unu i dos. Dios bendishoná bosan grandemente. Laga nos, sí, laga nos sera ku un palabra di orashon. Laga nos ta reverente, laga nos bai na nos rodianan, laga nos gradisí Señor. Nos dushi Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifikau, Señor, danki un bia mas pa e oportunidat aki. Danki pa laga e Spiritu Santu, Señor, ku a mustra nos atrobe den e palabranan ku el a parti e pan ku bo a prepará den den e bakerij na shelu, e pan dushi ku nos haña. Awe tardi nos lo haña mas di dje. Danki, Señor. Laga nos bai kas i kome e palabra aki. Mas awe despues di Sabat. Laga nos ta kinanan tambe pa e otro un pida, o Señor, ta huntu ku tur hende si nan tin ku bai tòg, o Señor, o Señor, bendishoná nan, wak over di nan. Pero, Señor, yuda nan pa nan keda akinan pa skucha lokual ku Bo ke bisa nan. Asina ta ku Bo por yuda Bo iglesia pa ta limpi diranti e mundu aki, pa nos por ta un ehèmpel pa otronan, o Señor. Yuda nos, o Señor, Eduká nos. E tempu ta kòrtiku, o Señor. Nos ke trese e tres angel mensahe i e di kuater tambe, o Señor. Nos ke sali ku e loud cry pa yuda otro hendenan. Pero si nos mes no ta prepará, o Señor, kon bo por usa nos? Ta p'esei nos ta pidi a puntra bo i roga bo prepará nos paden i pafó, limpia nos for di tur piká. Laga nos biba un bida manera Kristu Hesus i, o Señor, despues yuda nos pa bai i yuda otronan tambe promé ku ta lat. Nos no tin tempu mas, o Señor. Ta p'esei nos ta pidi Bo hasi esaki mas lihe ku ta posibel. Duna mi e forsa, o Señor, pa awe tardi pa nos por sigui ku e Palabra di Dios i laga e Spiritu Santu. I, Señor, por fabor, laga tur hende duna gloria, honor i danki i adorashon na Dios i no ami. Ami ta djis tera, stof mi ta, un sirbente bo katibu. O Señor, tur gloria na abo pa lokual ku abo a hasi almenta. Ta bo a papia ku nan i no ami. Mi tambe komo un pekador, o Señor, yuda mi pa mi biba Kristu. O Señor, yuda mi pa mi por eduká i yuda mi famia na kas. Ayanan na Hulanda i esun ta akinan na Kòrsou tambe i e famia dushi tambe ku ba duna mi aki zona e trompèt, o Señor. Yuda nan laga mi por sigui duna lokual ku abo a siña mi pa duna, o Señor, i huntu nos por aplik'é den nos bida i huntu nos por prepará pa yuda esunnan i efonan i huntu nos por kana drenta e Reino di Dios bou di guia di Spiritu Santu ku Hesus nos dilanti, ku nos harpanan den nos man i transformá den imágen di Cristo Hesus. Danki, o Señor, pa tur kos ku bo hasi pa nos. Nos a pidi tur e kosnan aki den e dushi nòmber di Cristo Hesus, ku pordon di nos pikánan, den e nòmber di Cristo Hesus. Amèn. Amèn.